الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Долча ламазагахь, ше хьадеш долча Ӏибадатагахь, шийна ховш тайпа, Даьлах кхераш волаш, Даьлах дӀаэцаргья йоах АллахӀа. Эцаргья, эцаргья. Нийса ийцаргья йоах. Аравалар нийса хиннай йоах. Ламаз эцар нийса хиннай йоах. Ламаз бехкар нийса хиннай йоах. ДӀаэцаргья йоах цо. Яхаш, кхераш волаш. Уж Даьлах кхераш долаш, Даьлах къахетам ца духаш долаш, вай долаш дола, вай беш бола гӀулакх цхьан дийнахьа мара ца вай, вай Далла дукха беш арел. Хуле ца хуле, вай оаха чакх ламаз хьадаь дийр даьтта, оаха. Иштта хургда-кх вай дӀа. Чакх вай хьадийр даьтта. Цудухьа паргӀата ламаз деш, паргӀата Далла Ӏибадат деш, хьанна Дала сий деш. Вай дохке, кхоана къематдийнахьа вай дийралца йоах Дала Къуръан. Дала цу Къуръано дувцаш болча наха хьалха. КегӀбараш, воккхагӀбараш, хьажа веза, гӀалгӀай дӀааьлча, хала хет цхьаболчар. Дукха гӀалат болаш бӀарг бу сона. Со шоана Ӏодига латташ, оаш ламаз деш. ТӀаккха цхьаволчунга дӀааьлча, чӀоагӀа дий хьона, неприятный гӀазкхий меттала аьлча, Ӏа шийга дӀаалара, новкъа бетар пар воагӀа. Хьажий цӀа тахан 500 тысяч доллар деза. 500 тысяч доллар деза. Из ахча хьа вӀашагӀкхийттале, из ламаз хьона ховш деце, цу хьажа ца водаш, из ахча хьа дӀадалча хьона из хьекха саг вале, из Ӏомадар парз да хьона. Шоай ламаз воккхийттале хьалха. ТӀаккха иштта дар кӀезига дий хьона гӀалат долаш дар аьлча, аз ха иштта дий хьона. Ирча оарахьа аьннадац шоана, молла оалаш ва хӀама. КӀезига иштта кхеташ оарахьа. ДӀааьлча, из ца дезар чӀоагӀа хьагуш доал. Дехьа гӀолла да юха хьакхетий, иштта яц дар вешта кӀант. А бӀаргашта бӀарг виже хаттар бер мо хаттар али. Вай дийна мел вола саг ламаза дӀакхоачача хана, нийсса хӀана маьждига бокъонца къиблата тӀа. И дӀадийна хьадерза, иштта хьона нийсса дийна маьждига тӀехьа хьалдерза. А вай кашамашка хьакхаьчача, 70% вай дӀа мел бехка нах, иштта Ӏаш бехка бац. Байна нах цу хьакхбар бийна. Дийна бараш хьажийта хьакхбар. Ах, каш даьккхача хьо хьакхача, я кӀезига дий хьона, лахьте дӀа-хьа даьккха, ер хьанийсдича. Моттиг иштта я вай аьлча, а, е тӀалхьа ер, хьо са новкъа я. Йо. Дакъа ламаза дӀаоврт йолаш, къулб дий шуга, хьанийсдала дарой аьлча, хьалъовртба деза цига, хьалъовртба деза, йоах, масала. Дунен чу ха дар кхы ламаз де доацаш, вай деш ламазага сатесса хулар волча сага дер дакъа ламаз да. Цудухьа иштта дӀанийсвенна, хьанийсвенна, е тӀера Ӏоваьнна кад гат хьадерзаде, из хулаш йола хало, е тилхьайла ма дувцал, иштта оттаделла. Къибла тӀа да бирза хьатӀадеш хьахургдолаш ламаз дац. ДӀаволлаш вола саг дӀавеллача, хьажийзан тӀавийрза воацаш, дакъа дохкадан деце каш юхьа дести хьавергйо. А Ӏаш воллашехь вайна ха а ховш, харц хьахул аьлча, вутал хьаер. А цун сагот ца хилар дий? Сагот ца хилар дий? Да. Хьа а хаьтта, Ӏа мел дукха Ӏилма Ӏамадаь дале, Ӏа мел дукха болх баь бале, хьа а хаьтта, хьогара жоп эца лаьрхӀа саг вац, Ӏа Ӏайха дӀа ца кхоале. Укхунах фу дергдар аз аьлар вац. Вай юкъера цхьа саг дӀа а ваха, Даьла Ӏилма дийша Ӏалам саг волча, аз къематденга хьожаш бола никъ ер ба са, цу наькъа тӀахьажа аьннар вац. Аттестаци, оценка делсо нийса бой аз дер. Виш. Из дӀагуш шийна ца ховре, дӀагуш далар. Из вет чӀоагӀа хӀама. Из валлахӀи эхь дац, шийна ца ховш дола хӀама даьлар цо яхар. Эзар-эзар хӀама да ховш, шийна ца ховш. Шийна ца ховш, Дала Къуръан доссадаь, Къуръан хьайоах. Шоашта мел ца ховш дола хӀама ховш да. Дала ийрча. Ара дӀаотташ вар ший ламазага, зӀамига вар, воккха вар хьеша. Ший бутар хьеша. Нагахь санна ше шийна тӀахьажа безам болаш вале, шортта ший кисара телефон хьаяьккхе, ший беш бола гӀулакх дӀаязбайта на запись. ДӀакхайде. Хьаийце, ламаз дӀаяздаь дола, дина болх ба яхаш дола жай хьаийце, Ӏо тӀахьаже. Ӏа хьадешаре Ӏояздаь латта цхьа а дийхьаш. Хьайна Ӏайха проверка е. Вай Дала Ӏазза ва жалла ший шортта къахетам ба. Вай даькъала де. Вай иштта пхи ламаз дича, дийнахьеи бийсаннеи 50 ламаз даьча хулаш бола маьл вай пайхамара хьахинна вайна дайдаь ламаз да. Дала хьалха долда вай. Ӏуйра ламазагара делкъа ламазага кхаччалца. Из Даьла лай лоравеш, делкъа ламазагара малхбуза ламазага кхаччалца, из Даьла лай лоравеш, малхбуза ламазагара маьркӀажа ламазага кхаччалца, из Даьла лай лоравеш, маьркӀажа ламазагара пхьера ламазага кхаччалца, из Даьла лай лоравеш, пхьера ламазагара Ӏуйра ламазага кхаччалца, из Даьла лай лоравеш, Дала вайна тӀадилла да. Рузбангара рузбанга кхаччалца, укх мархий беттал вокх мархий беттага кхаччалца, вай даьша кегийча къиношта Дала гешт деш билла бе мархий бу. Къахетаме ва из Даьла вайца, къахетам хилар Дала хьа ма доахалда. Цхьанна сага хетар мегаш дац. Да, сох бе бац, вай мишта ва са, вешта ва са, хӀа, Даьла къахетам хилар хӀама дац. Дала къахетам бергба сона. Сай вӀаштӀехьа мел дола, сай вӀаштӀехьа мел дола нийсвала хьожаргва со. Нийса. Сай вӀаштӀехьа мел, массаволча сага иштта хилац. Ший вӀаштӀехьа долаш тайпара нийсвала хьожаш. Шийга нийсдар да аьлча, деза со. Нийсвалар да хӀара бусалба сага, Дала нийсволва вай. Дала нийсваьр мара нийсбергволаш вац. Дала нийсволва вай. Дала массане вай рузба ламаз къоабал долда. Вай массанена ма харра, тахан 26 ди да. Март. Март доастадолда ди, хьахетаргахьа, кхаьрга хилар. Нагахь хӀокху баркалла кхоачаш ва. Март доастача дийнахьа вай дийца. Вай Ӏийдане доагӀача хана суннат долаш, Ӏийдана марха дастар, Ӏийдана сунната хӀорта дегӀа хиттар дар. Ший дегӀа хилар. ТӀаккха мерза йолча хӀаманца дӀагулдаь, шийна хӀама кхаллар да Ӏийдане хьавале суннат. Дала шийна хьаденнача хозагӀа долча барзкъах шийна, ший дезала хозагӀа дола барзкъа тохар да. Укхаза хьаж йоагӀаш да, дуй тохар да. ДегӀаш саг хуле, Даьла хьазар лургда-кх аз аьнна, сагӀийна денна хӀама киса долар да. Ӏийд деча дийнахьа сатессачул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, вай дӀателаш дола мархий сахьаш цу Ӏуйран дӀадалар дезагӀа лоархӀаш да, пайхамара асхьабаш санна тӀехьа баха. Хулафааш, сулафааш, иштта Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа мархий сахь дӀадеташ бар. ТӀаккха мархий сахьо дӀадала дезаш дола вай массанена хов, дукха хоза дӀа а дийна. 22 кила 600 грамм да жайна дийцар. ЦаӀ. А вешта вай хьадоагӀар кӀезига ховш, 5 кила хьадоагӀар. 5. Наха цхьа азе вожи дувц, наха дувцар сона хац, сайна ца ховш. Аз шуга яхар. Вай ШафиӀий мазхӀаб тӀа. Вай мехка дӀа мел бахача боккхача Ӏаьлимнаха, соцамбе Ӏадиллайла, цӀе гуртиг болаш, бизза хьалдиза долаш дола цӀен тӀа мархий сахьа дӀадала. Цар тхона хьахьийха Ӏилма, царна хьалха бахачар дӀахьийха Ӏилма, ШафиӀий мазхӀабехь дола закат. Тахан вай шортта хьаэца кӀала, хьаэца долчо дикагӀдар хьаэца деза. ДикагӀдар ала деза. Дала къоабалдаь дӀакхоачаш долда. Иштта шо раьза хиле, шиннарча дийнахьа деш хуле, кхаьрача дийнахьа деш хуле. Мархий Ӏийд 8 сахьат даьлча дехар. Раьза дий шо? Е со хьалха. Дика да. Хьалха мо Дала аьннадале, Дала вай жан дӀакхоачаш. Вай байначарна тӀа сагӀа, вай дийначарна тӀа бале, вай бен сагӀа, вай тара мел дола дика хӀама хьадергда вай, Дала дайталда. ТӀаккха гудан тӀа саг ва, доккха вай дӀавелла, дукха декхар хьарча, Ӏийса яхаш хиннав цун да. ТӀаккха цун воша ва, декхар дӀалургда аз аьнна, иштта кӀал этта латташ, чӀоагӀа шоай тарлуш дола хӀама, новкъостал дергба аьнна баьхкаб уж. Шоай аьттув боаллаш волча саго, ший аьттув болча тайпара деза ди ма дий, а яьшка оттаде йола шоана Ӏамал ма да, шоай аьттув болаш дола хӀама леца. Цхьа саг бале ваккхар доккха хӀама ма дий, Дала уж хьалхабоаккхалба, вай хьалхадоаккхалда. Со дӀа ца аьлча валанза, дуккхача наха дийнахьа хьакхухьаш да уж хӀамаш, ер ала хьо, вож ала хьо. Шоана дӀа ца дайташ, дукха хӀамаш, тхоай тарлуш дола хӀамаш, кӀезига дола хӀамаш, шоана дӀа ца дайташ, уж дӀадерза оаха. Бакъда, таханарча пӀаьраска дийнахьа вай юрто, вай ала аьнна, хьалкхойча хьадер дола наьха новкъостал хилдалар аьнна, цар дийхар дика вай ала аьнна, вай дикача наха, сагӀа луш болча наха, кхо сагӀа денна, 200, 300, 300 тысяч рублей йоацаш. Цар тхьамада Ӏодувийха укхаза, шин турпал кулг яздайта, тхьамада Ӏодувийха, дуӀа дайта, из ахча оаха Ӏодахьийтар хьалкхойча. Имам, тӀаккха имама телефон хьахьийха, оаш сона гулдаь ахча, 200, 300 кулг хьакхаьчад. Юрта ахӀлага Даьла раьза хилва йоах ала, чӀоагӀа гӀо даьд оаш тхона йоах ала, аьнна, чӀоагӀа вайна баркал аьнна. Дала дӀалуш вар сов воаккхаргва аз йоах. Дала лоархӀ. Укх юрта шун дикагӀа сагӀа луш нах, укх мехка дукха ца кхаьчаш бац. СагӀа дика лу. Дала мел йийдагӀа из диъ-нахьа, пхи-нахьа, официальни болаш бараш, шоаш болаш. Даим марха дац дӀабехар латташ, нах ба кхоъ вехаш, пхиъ вехаш, шиъ вехаш. Даьла къахетам ба из Дала вайх баьр. Дала вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Вайна тӀехьа боагӀаш, вай дезали, дезалашта юкъера Дала дӀа ма доаккхалда. Цхьа меца саг вузавар яхар. Мархий бетта чухь. Из цун дозал пайхамаро дийцача, Даьла салам-моаршал хилда цунна, асхьабаша билгӀар яхаш да. ХӀай Даьла элча, цхьа саг вузавала хӀама дац тхога, аьлар. Цунах иштта ва шурикат бан, из мо хулар из, аьлар цо. Марха достача хана ваш хийлай из мел хулар шоай. СубхьаналлахӀ, ма Дала дика даьд вайна. Ма дукха нах кхаба Дала аьттув баьб вай. Ма дукхача наха хьожаш дика нах ба вай. Ма дукхача наха кара кхувдаш нах ба вай. Ма дукха дика нах хьесташ, царна дика дар де гӀерташ нах ба вай. Дала совбоахалда. Из камаьршал Дала шийца ялсмала чувола аьнна кийчвеш сагах мара ялла яц йоах. Вай къам камаьрша да. Дала цу камаьршалца ялсмала лохалда. Вайга доацар Дала хьалулда вайна. ДӀаденначох Дала сагӀа долда вай. Леладечох Дала беркат долда. Иштта Пхьилекъой-Юртарча наха хоза новкъостал даьд, хоза моттиг я, шоашкара чӀоагӀа ала аьнна баркал даьд шуга яхар. Массанена Даьла раьза хилва. ТӀаккха шо раьза долаш, укх барт сацалба вай шинарча дийнахьа марха досташ хуле, кхаьрача дийнахьа марха досташ хуле, бархӀ сахьат даьлча Ӏийд де долаш. Раьза хиларий шо? СубхьанАллахӀ. Дикка вайна бӀаргагуш массал 10 дакъа дукха къайлагӀа сагӀа луш нах боахк вай. Дала мукъалахь. Вай устаз ва, Дала къайле тӀалел барригача овлияй. Е чехка зикар шоана юкъе латтача хана, е жамаӀат зикар оаш леладеча хана, оаш лов боацаш дунен бала боагӀаргбац шуга яхар. Дала мукъалахь. Наха хӀана яхе, цхьа миска саг тоъ. Пайхамара хьадис да бакъ долаш, сахьихь долаш. ДоӀа де вахаш наха юкъе цхьан зунгуду деш, Дала жоп далар яхаш. Вешта хазар долаш са хабарашта, вешта хой еза латтача хана, укх дунен чу латташ йолча кегийча хӀаман тӀера, дийнахьа бийсанна, цхьацца кхы пусот хинна сагӀийна. Иштта сагӀа лела деза вай. Укх дунен чу мел долча хӀамал чӀоагӀа дола защита, йоагӀаш йолча хӀаман, балий, саготон, лазара, гӀегӀан, масса долча хӀаман защита сагӀа да йоах вайна. Байнараш сагӀо хьалхабоах, дийна бараш сагӀо хьалхабоах. Из лургда-кх вай, дика яхьа Дала аьнна дергда-кх вай. صلى وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأيدهم بنصرك يا رب العالمين. اللهم أهلك اليهود الغاصبين ودمرهم يا رب كل تدمير، وأنزل بساحتهم عذابك العليم، وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.